Italiane mpasa Shem Munyoro chairman we school ya Kiabonyoru Girls ase tobwate principal Joyce Kiage aige pambu eye igo yabeire gekoba ase omwaka omogima esaregete abana bakogenda gucha Kiabonyoru mata ali school mata no bakuya machikorwa na igo yabegetwe gache gasareka wani abono yesaregete omwesimi wa Adams Machenwa tokamwarigania gachaga iga ase gotokonya gotogorera evyombo bye kanisa abana bagoterera naende bakorandirwa ekeraja gaiga togachikomorora tokamorera nga koranje nonyare gotokonye pump ekiara amaji narato sumbwete agatene na tabange pambu yinkonyereta ande maiga naende oyeretire nerere gaiga rero iga ona publicity solamente rotoja konyebeka ima ese gesimaime omwesimi wo gutoko omogoria bunachiche egere pake community yonsi erore ekero tukobeka naende mwiraniri yamono body ero ya management ya mwakere ngambi yamono naende nyasaye tigamosenie ase emirima okora igokora nga nanchete engineer nanchete education kera isi kunu ako na weta igona atagete abana basome ase igo twamwakere ngambi yamono yogo kumia ase obogimobo principal igara iga naende bunaro mongina igakorere elise elimo chinyaroka kogenda pake distance igaliere ange ekilomita kuoya machi na mangana makongo sana mwezimi wa mwesano toruzirinse areko wegende ke igara rusi abantu nse nerietaria nyasaye bakwe igo abantu minto kae mochenwe obo senator ekiagara iganje tena nditari aoka jisukuru na moigure gagweta atambe na nje na kumirio ikire sukuru ya senda machairman ani gakomanye binto tiganya samo senie aserietare Yesu asamalieta nje nandro yuonsa sende umwakirisi womo aspiring senator engineer Adams Machenwa rero twikire sukuru ya Kiabonyoru Girls twaretire pambu ya mache epambu ye na wa megati request yakaro mweshimiwa chitabweka senator babwato muchango bw'ibyombo ekarako ro muchango ten omwalimu na abana bonsi bagamurera bakamotebya yagake mweshimiwa gento kwara gotokonya ne pambu ya machi ntubwati pambu yetu yasarikire for almost 1 year wono tujandete etoko ende kilomita ngimakuya machi kuruhuja omweshimiwa nabwate enkoro yogokonya nandi nabegete chukese motwe nakikiagere twikira tokonya abana banarero ba squeeze mbari kumenya guchiruche bono nakitwarete ire pambu eye egere bakonye mbuya mono enja samarieta ankor ku Wilfred Nyang'au gonde PH ya Kiabonyoru Girls Senior School igorero iga gonde no mogoko manene mwesimi goito Adams Machenwa twamuboria kero twabwate spiritual week kera chete iga gochumuika na intwe tukumuboria tokonye pambu otorete ire pambu na igure buya omwesimi goyo nabo nago kigunere na ende nyigwete buya nga ekero twale gocha kubeke pambu ye to iniboro bwe community yaito yons egere bache baroro buya omwesimi goyo Machenwa atokoreire ntwana korora mwesimi wabweke gorieke obwate enkore ndabu bwanchite chisem because knowledge is power bono igongo sabanga kumoko moira neri report tuamwariganiria karo togocha ko story ya pambu na tuko tayari kufanya kazi na yeye na tutasirikiana mpaka tuone Mungu akitutangulia mbele akifika huko Nyamira kuwa senator. Hii sura yetu ya wasichana imeendelea. Thank you.